Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bernard, kosa ou fé la ? Ah, Bernard la pi lo souf, Calix. Non, li koz mèm pi èk moin, in. 23 kilomèt. Mi di, i fo li fé 150 kilomèt pou gingn lo souf. In. Bin, 23 pasé. 23 pasé ? Ah, pasé. Ébin, zordi, nou sa fé kafé, oubien se soir, nou sa fé kafé. Parske zot i koné, ansiènman, a La Rényon, tout lo moun té boir son kafé péi, sétadir son kafé ke li té fé pousé dan la kour, ansuit té fé séshé, é té fé griyé ou torifié, konm i di mintnan, ansuit té griyé, té moud, é non pa pilé. É apré, li té fé koul son kafé, té fé in bon kafé. Zordi, se soir, Bernard, sé li ki sa fé kafé pou nou. Sa fé mont anou koman i fé kafé. Mé bon, nou sa oir ali. Alon oir ali. Alé, alon oir ali. In ? Bernard, koman i lé ? Bonjour, koman sa va ? Sa va, sa va. Alor, se soir, i paré ke ou sa mont anou in pé koman i fé kafé. Pa in pé, ou sa mont anou koman i fé kafé, in ? Ouais, mi sa mont azot. Dan tan lontan. Ouais, dan tan lontan, koman té fé ? Oui, oui. Bin, lontan, dan demoun lontan, lavé zot ti pié kafé dan zot kour. Ouais. In ? Zot ti pié kafé, kan té, lo pié kafé, lété konmsa. Kan lé vèr, lé konmsa. Ouais. In ? É ki té mir, apré li vien mir, li vien konmsa. Ouais. É kan li lé mir konmsa, nou mèt ali séshé si la tol. Ouais, ouais. Dakor ? Épi kan li fine sèsh, nou ramas ali. In, in. Dakor ? É kan nou ramas, i fo in bonpé solman, in, pa ke sa, in bon paké kafé mèm pou gingn 1 liv, 1 liv kafé, i fo in bon paké, ou konpran ? Ou troi, kat tas. Nou té mèt sa anlèr. Donk, apré kan fini, nou té fé griy ali. Ah, in. É la, nou té mèt ali dan bann lagrèg. Kan fine fé griyé, nou té fé in ti kafé, in ti kafé La Rényon. Ti kafé péi. Bourbon. Voilà. In ? Kafé Bourbon. Alor, ouais, ant lo kafé la, Calix, pétèt ou koné, na kafé Bourbon, na kafé péi. Épi, François, talèr la parl amoin de kafé moka. Alor, ou té koné kafé moka, ou ? Oui, isi, nou na bèf moka osi, i sort Madagascar. Bèf moka, kafé moka, i boir dan la mok, koi. Bin, moka. Mok. Boir dan la mok. Mok ali. Ouais, ouais, ouais. Mok ali. Ou té koné donk lo kafé moka, ou ? Non, mi koné pa tro lo kafé moka, mé lontan té boir dan la mok, pétèt banna i di sa kafé moka. Bin, la mok èk in ti fil de fèr. Oui. Ouais, ouais, ouais. Donk, sof dirèk, té sèrv lagrèg, sa, apré. Voilà, donk lavé lo kafé tradisionèl, Bernard, sak nou la parti kasé talèr dan la kour, dan lo fon laba, in. Voilà, voilà, voilà. In, é apré, ou na osi lo kafé, lé in ti pé kafé plis plis, plis, in. Ouais. É sa, sété lo kafé pointu. La fine bien sèk, la, ouais. Non, non, lo kafé Bourbon, lo kafé pointu. Pointu. Pointu, in, Bourbon pointu, in. Bourbon pointu. É sa, i vann shèr, sa, i vann sa bann Shinoi, bann Zaponé laba, i vann shèr, 500 éro lo kilo, moin la vi. Shèr, in. François, ou pé kroir in afèr konmsa. É ma parti ransègn amoin, nou va fé in ti émision, 500 éro lo kilo ke bann Zaponé i ashèt nout kafé pointu. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Ouais, ouais, moin na dé, troi kamarad osi, i fé sa, notaman si la Chaloupe, bin, nou va fé in koukou, pétèt in zour èl va rogard télé. Voilà, pétèt. Anfin, ke pa si la télé i ariv la Chaloupe, solman, in. É François, kosa ou diré de anlèv tout la kann é mèt kafé pointu a la plas ? A se pri la ? Non, lé pa bon, lé pa posib. Poukoi ? Parske, si ou vé, pou ke kafé i pous, i fo k'i na lonbraz. In ? É banna fine tir tout pié d'boi pou plant kann. In ? Donk, i gingn, donk, i fo plant dé, troi pié d'boi, atann dé, troi zané, é apré plant kafé pointu desou. Voilà. Voilà. Sé pou sa, dayèr, ke la, sé pou sa k'i fo nou réfléshi a lon tèrm. Non, sé pou sa nou na boi noir. In ? Voilà, lo bann boi noir la, la été planté pou fé de lonb, fé lonb pou lo kafé. Voilà, voilà. Donk, sé pou sa nou na tout in zone, i di sa boi noir, boi noir, mé an fèt, voilà. Sété dé, dakor, alor, OK. Donk, sa, sé lo kafé pointu, mé apré, nou néna lo kafé tradisionèl, ke nou apèl nout kafé moka isi, ou lo kafé normal, ki pous in ti pé partou. Partou. Hein, é sa, sé Bernard la parti rod lo kafé la dan la kour laba, parske nou néna in pé isi. Mé Bernard, talèr la, ou di anou, i fo bonpé avan i gingn sa tourn dan out machin la. Sa, sé apré avoir pri lo kafé rouz, ki lé la, isi, hein, mèt ali dan in vann konm laba, nou mèt si la tol anlèr, anlèr laò. Épi nou la atann dé, troi zour. Voilà. É apré, ou la anlèv la po rouz ki lété dési. Voilà, rogard koman i lé, lo kafé lé koman. É apré, ou la gingn sa. Pa gingn bonpé, hein, parske dan la kour, la pa bonpé, hein. Rogard sa. Voilà. In gro grin konmsa, kan la fini, li pèt an dé, rogard koman i lé. Hein, la pa énorméman, hein. La pa énorméman, hein. Voilà, hein, donk sa, sé lo kafé péi vréman, hein. Sé avèk sa nou sa boir vréman in kafé La Rényon, bon. Voilà, hein. É apré, bon, i fo dir ke a partir de se kafé la, si ou koné pa fé la, hein, li pé èt bon ou pa bon, li, hein. Sé kan ou fé gri lo kafé, sé la teknik, la koulèr. I fo pa li lé noir a 100%. I fo li lé in koulèr maron, konm lé zan na dé zié maron klèr. Gard pa moin, moin, pa sa, moin, moin, la zié noir, moin. Gard Calix pétèt, non ? Calix. Ou vé zié noir, koi. Eh, non, mé pétèt François, mé François i gard pa lo blé, lé blé. Eh, apré lo kafé la, lo kafé la, li lé in pé konm lo masalé, li néna in dégré griyad, griyé. Voilà. I apèl sa la toréfaksion, sé sa, hein ? François ki koné la toréfaksion, hein ? Ouais, ouais, moin la vi laba Sin-Pièr, banna néna in koopérativ, zistoman, ousa i fé la toréfaksion de tout lé kafé Bourbon pointu de lil. Ouais, ouais. Parske sé in éspès koopérativ, i trap tout. É bin, banna néna in mashine, mi kroi ke lo kafé, pandan la toréfaksion, i toush pa lo fon ditou. Ouais, ouais. I rès dan lo vid pou ke i bras, sétadir pandan la kuison, voilà, avèk de lèr, pou ke, an fèt, dedan, lé osi kui ke lo déor é lé pa brilé. Ouais, ouais. Parske tout la klé la, dan gri kafé, sé pa brilé. Non, fo pa li brilé. Voilà, sé sa, i fo pa ki li brilé. Si ou la brilé, kafé brilé, kafé fouti. Ah oui. Ouais, ouais, lo gou la pi. Lo gou la pi. Lo gou la pi. Donk, i néna in dégré zis konm i fo. Ouais. Donk, pou toréfié, néna in dégré. Apré, nou va voir osi ke pou fé koul ali, la tanpératir de lo lé inportan, hein. Voilà, voilà, voilà. Dan lo liv, ma la li a 72 dégré, mé aswar, mi koné pa koman sa fé pou trouv 72 dégré, la. Lé pa évidan, hein. Hein, parske sa fé sa, sa fé sa o pif, la. La, nou néna in ti ansien grèk laba. Ouais, nou va voir in instan. Laba, avèk lo moulin. Ouais. Donk, bin voilà. Dakor. Nou va voir koman nou sa trouv la solision, parske bann vié zafèr lontan, i trouv pi, hein. Néna inn té la, sa lé vié, sa, hein, on diré. Lé bon, lé bon, lé bon, alor, OK, alor. Donk, sa, sé lo kafé apré, la. Bin, lé bon, bin, ou sa mont anou koman sa toréfié ali. Voilà. Sa gri ali, pou dir konm kréol, hein, sa gri kafé, hein. Sa gri, hein. Sa gri kafé, hein. Kafé, gri kafé. Voilà. É lontan ke gri kafé la, ou koné kan ou ariv la kaz demoun, ariv dan lé o la. Isi anba, mi koné pa tro, mé dan lé o, moin, mi té abit dan lé o, moin té abit Tampon. Donk, mi koné ke tout pèrsone ou ariv ninport plas dan lé o, promié zafèr, ou vé in kafé. Ouais. Promié zafèr, fé in kafé. É déza, kan isi la rout pa tro loin, ou san lodèr. A 50 mèt. Hein. Lodèr kafé la, i ral aou, ral aou, la. Bon, sa di akoz moin in ti pé machin, François, moin, ou koné konm la, moin la antandi si in radio bien koni isi, hein, Freedom, parske Freedom, i di bonpé de shoz dési, hein. Mé moun téléfoné, la di lodèr kafé son voizin i anpèsh ali dormir. Ah, la di déranz ali, déranz ali, lodèr kafé i déranz ali. Lodèr kafé i déranz, mé néna bonpé i di sé sirtou kan lo voizin i bat tro son kalou dan pilon ki déranz ali. Ah. Bin, lo bri, apré, nou na dé bri lé bon, dot lé pa bon. Ouais, dot lé pa bon. Bon, bin, la, nou sava, nou sa gard sa, alor. Lé bon, hein ? La, pa in problèm, lé bon. Alé. Ba oui, sé méyèr pou... Alor, Bernard, la, ou la mèt ali si lo fé konmsa. Ouais. É sé koi se ti morso d'boi ou néna dan la min, la ? Bin, in ti morso d'boi pou tourn lo kafé. Ah bon ? Sé in ti morso d'boi kafé ? Oui, dakor, dakor. Donk, lé inportan d'avoir in morso d'boi kafé pou tourn lo kafé. Non, ninport. Non. Alé, bon. Ah, dakor. É la, lé lon, sa, parske ou di amoin konmsa, ou la mèt in shèz atèr la pou asiz dési, parske sa tourn sa pandan lontan, la, non ? Non, an fèt, la shèz, sa sèrv kan nou mèt kafé ladan, kan nou moud ali. Ah, kan ou moud ali. Dakor. Hein ? Mé la, fo toréfié ali konmsa, la. La, nou kit ali pran in ti pé lo zafèr, apré. La koulèr, apré ou tourn, alor. Ouais. Hein ? Parske apré, ou antann ali, ou, kan i fé krak, krak. Li parèy kan ou fé gri pistas, sa. Fé krak. Ah bon ? Pèt in ti pé la, ou san, li parèy mayi, ou la, ouais. Mé bon, alor. Solman, fo bien vèy, rogard, la, i sava vit, hein. Ouais. Fo pa fé atansion, la. É lontan, demoun té fé gri son kafé lo matin pou, lo matin, oubien té fé sa la vèy ou dé zour avan ? Ofèt, bann demoun té fé zot kafé plito laprémidi. Oui, té fé gri laprémidi. Bin, parske lo soir, kan bann gramoun lontan i sort travay la, banna i boir zot kafé, zot konpran. Apré zot kafé, zot i boir in ti rom. Hein, avèk modérasion, avèk modérasion, mé dakor, OK. Pa lé gramoun lontan, hein. Gramoun lontan. Mé solman, lontan, banna té rèspèkté. Hein. Ouais. Banna té boir pa bonpé, ouais. Ah, non. Mi koné pa konbien la osi, mé mi di aou lontan té konmsa, té boir in ti rom, hein. Parske lontan, lavé poin, koman i pé dir sa ? Lavé poin le tan boir asiz, pran le tan asiz, lontan, i koné rienk travay. Donk, dèk té ariv, té boir le kafé vitman osi, hein ? Bin, i boir le kafé. Pi apré, sé pa kafé konm la, banna i lèv ti doi d'min su le koté, apré, ah oui, i aprési la. Lontan, té boir le kafé, apré, in instan apré, i boir in ti nafèr, apré, i trouv touzour, i sa travay, sé sa. Sa ras maniok, sa rod in nafèr pou fé. Ah, hein. Bin, banna, zamé asiz, sa bann gramoun lontan. Ouais, ouais, hein. Mé sé pou sa, mé de tout fason, la, fé gri le kafé konmsa, i fo toultan atann mélanz ali. Donk la, pou lé asiz, la, hein. Pou lé asiz. Ofèt, koné poukosa banna té fé gri kafé le soir, laprémidi, ou vèr 3 èr, 4 èr, ma. Ouais. Parske ofèt, lontan, la, bann gramoun lontan té pran sarèt, té sa amenn ziska Sin-Dni, pa moin, néna dé pasaz zot té fé, bin, zavé zot kafé déza paré, ouais. Ouais, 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 ouais. Bin. Hein. Ah, mé bon, alor, bon, mé atann, nou fini alor, hein. É apré, nou néna bann zistansil la, la, osi, koman talèr, tout sa fé sa, la. Lé bon ? Lé bon. La, pa bien, hein, t'as des... Ah oui, lé bon, lé bon, koman lodèr. Ah bon ? Demoun i vien, la. Demoun i vien ? Ah oui, parske Kanal té pasé, i ral demoun. Ah ouais. Ah ouais. Li mèm i ral sa. É oui, i san bon, non ? Bon, hein ? Tu vois, fo li bien, fo pa li bien. Fo pa li gri, hein ? Ouais, fo li bien koulèr. É koné koman banna i boir kafé la, konbien degré zot i aval sa dan zot boush. Ah. Gramoun lontan i boir kafé la. Si la pa sho, i di, ouais, sof kafé, fé bouyi kafé la dan la min pou li. La, sé konmsa kan ou fé koulèr, i fo dolo lé a 70 degré, 72 degré. 72. Voilà, voilà, li sa su internet, hein. É banna i boir sa tout de suite, hein. Ouais, mé kan ou boir tout de suite, li redésann de 2 ou 3 degré. Hein, mé li rès ant 60 é 70 boush, hein. Voilà, la boush té an aluminium, sa. An aluminium ? Bin. Ah bon, dakor, alor. Bin, anou, inox. Alor, sa va bien la, hein ? Mé la, sa va kontinié alé ankor, hein ? Ouais, konmsa, hein ? Ouais. Ti fimé lé zoli, hein ? Fimé lé zoli. Rogard, hein, rogard sa. La, sa va, i avans ankor touzour, hein ? Dan 5 minit, lé bon ? Ah oui, hein. Eh, Jean-Claude. Oui. Kan moun i di aou, moin lé noir, moin lé noir konm kafé griyé. Sin-Zoli noir. Sin-Zoli noir. Sin-Zoli Malbar noir. Non, non, pa gingn la koulèr la. Bon, nou atann ankor 5 minit alor, hein ? Ouais, ou la vi koman li vien, Jean-Claude ? Oui. Hein ? Ou la vi koman li lété o dépar ? La. Normalman, hein ? Normalman, lé bon. Kan nou vid dan la vann konmsa. Ouais. Bon, gard la. Doi èt konmsa, normalman. Voilà. Hein ? I bril pa la vann la, hein ? Non, i bril pa la vann. I bril pa sa, i... Sé in bon koulèr, sa. La vann la, banbou, sa, lé fé ésprè pou sa mèm. Non, non. Hein ? Fé konmsa, la. Hein. La, ou pa, gard kantité tomat la. Sa, sé la po, hein, la po. Sé la po. Sé la po, sa. É sa lé pa bon, la po, la. Non. Souflé an mèm tan, Ben. Voilà. Ou la vi, kantité i sort. Souflé an mèm tan. Bin. Ah. Voilà. Alé, alon, alon. Hein ? Ouais, sa, sé in moulin a lansièn, hein ? Sa, sé, ofèt, la, in moulin kafé. In moulin kafé. Voilà. I trouv pi bonpé sa, bann moulin kafé konmsa, la. Ouais. Avèk in ti tiroir tout dèrièr. Voilà. Sa mark de fabrik tout. Ouais. Hein ? É sa, la, sa, kan lo kafé lé fini, ou ral sa konmsa, ou tir lo kafé dedan. Ah, dakor. Mé on diré li la bien sèrvi, sa, hein ? Ah oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah oui, lo moun la itiliz sa. Lo moun la itiliz sa, doi èt bien afèr, hein. Ouais. Sa, sé pa li mèm la fé. La, nou mèt kafé dedan. Ouais. Dakor, ti poigné par ti poigné. Ti poigné par ti poigné. Hein, donk, sho, hein. La. Voilà. É la. É la, ou rofèrm la kouvèrk. Lo ti kouvèrk. É apré, ou tourn. Krépité, la, la. É bin la, sé konmsa ke fo mèt ant la zanm kan i fé sa, hein ? Ouais. Ah oui, la fors lé méyèr. La fors lé méyèr. Ouais. Konmsa. Lé bon, lé bon. Ah, lé bon, hein ? Sa, sé la, in ti koulèr in pé karamèl, hein ? Ouais. In pé karamèl, hein ? Sa bon, hein ? Pa brilé out kafé, lé bon. Lé zis a poin. Voilà. Ah ouais. Bon, bin, alon, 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 alon. Ou tir ali, Bernard, ou mèt ali dan lo... Ranpli, ranpli, lé fé pou sa, li. É la, dan lo grèg la, kosa ou mèt, ou mèt dolo, dolo froid, hein ? Dolo froid, mé sa sof ali. Dolo froid, hein, sa sof ali apré, hein ? Donk, atann, atann, nou moud in pé, non ? Moud in ti pé, non ? In ti pé, mèt dedan, é apré, ou larg ali dési konmsa. Tro dolo. Na tro dolo, hein ? Rien, li va sorti, la. Non. Hein ? Fo lé koulèr konmsa, ou la vi koman la koulèr lo kafé i vien. I fo pa lé noir. Si lé noir, la, ou gingn pa boir lo kafé. Koman sa lé, parèy. Fo lé bien kalkilé, sa. masalé ? Masalé, kan ou griy osi, fo pa ke masalé lé tro noir. Li griyé, mé li koulèr maron mèm. Ouais. Karamèl. Ah ouais, lé dé pa mèm koulèr, hein, parske... Non, mé lavé dolo. Néna inn, nou la tourn 10 000 foi, lot la tourn 50 000 foi. Pétèt, mé li fé, non, li mèt dan lo. Li mèt dan lo. Non, lé bon, li lé bon. La, ou mèt le grèk. Le visaz. Alor, François, sa, sé in grèk ki lé de granmèr, sa ? In grèk ? Ah, sa, in afèr, mi kroi lé italien, sa. Italien, sa ? Bah. Ouais. Lé pa, anfin, i trouv touzour, i trouv ankor nèv, sa. Non, mé lot modèl, lot modèl, bann ti italien. É la, é, solman la. Italien, sé vré. Solman la. De tout fason, té invanté par italien, sa, hein. Rienk pou dir azot, hein, sé boir dan in ti tas, apépré la longèr konmsa, hein, fo pa in gro tas, hein. É la, sa mèt su le fé, hein. Ouais. Ah oui, é Calix, sa. Non, le bas avec le haut. Hein ? Regarde bien. Ouais. La fini, rogard. Lo té desou, lo kafé té dan milié. Ouais. Donk, lo, a fors de bouyir, i mont anlèr, é lo kafé, tout an mélanz ansanm, i donn anou in kafé rafiné. Mé la ousa i sort lo kafé apré ? Kan nou mont, bin, li sort desou. Ofèt, la, lo i sort desou. Oui. Li repran lo... Kan li bouy, li remont anlèr. Li remont anlèr, néna lo kafé. Oui. Apré lo kafé, li remont, li vien ladan. Ah, dakor. Li redésann. Dakor. Li filtré. É la, la, lo kafé lé fini. Ah ouais, la, lé o top, la. La, nou lé vréman in kréol. Atann, mi mont aou. Parske lézot moun lé pa kréol, i boir pa kafé. Mi mont aou, nou fé in ti tas a koté é tout. Ouais. É donk la, avèk sa solman konmsa, la, sé in ti pé sho, sa, solman. Oui, hein. Normalman, in kafé péi, i boir zamé èk de sik, hein. Zamé èk de sik ? Ouais. Lé zoli, hein ? Ah, la koulèr lé zoli, hein ? Hein ? La di mèt pa bonpé, sa, hein ? Non, sé in ti pé, sa. Ouais. Calix la di talèr, i mèt pa bonpé parske si i mèt bonpé. Rogard, Calix. Bien sir, ou la pa vi. Eh, sa i révèy lo mor. Mé gard la koulèr kafé, Jean-Claude. Gard sa. Pourtan, li té pa noir, lo kafé, hein. Té pa noir, atann, nou di aou, hein. Kèl koulèr kafé la, sé pa noir, kèl koulèr ? Té, la, nou lé La Rényon vréman, la. Bien, la, koman i réfléshi. Bin la, sa i boir sho konmsa mèm, sa. Oui. Bin. Ou koné, bin, mi boir touzour kafé. Moin, fo mon kafé i bouy, moin. Moin, non. Koman ? Moin, non. Hein ? Mé la, sé pou édé moin. Bon, ma gouté, ma di aou, moin. Té, fransman, Jean-Claude. Sé bon ? Lé o top. Sa i boir pa èk de sik, sa, hein ? Ah, sa. Té, lé bon, té. Lé bon ? Atann, ma di aou, moin. Atann, Calix sa gouté, a di aou si lé bon. Parske nou, i èm pa si lé mantèr. Eh, zavé pa gout lo kafé ? Rougay mang mantèr, nou pa dakor ke volé, nou, hein. Volé, hein. La, nou boir kafé, gard la koulèr. Sa, sé in vré kafé, sa pa mantèr, sa, hein ? Non, sa, la, lo kafé. Lé sho, hein ? Bon, hein ? Bon kafé, hein ? Oh la la. Lé sho, non, lo kafé, bon. Mé solman lo kafé lé épé, bin la. Non, mé lé normal, mé lontan té boir kafé épé, mèm. Lé épé, hein. Lontan té boir kafé, bann gramoun té dor pa sa, té travay la nuit, la zourné, tout. Oui, sa té dan zot kafé konmsa. La pa de sik ladan, i boir zamé kafé. Alé. Boir kafé la, ou pa mèt dan boush. Lé sho. Lé sho ? Mé fo boir kafé touzour sho. Sa va ? Lé for, hein ? Néna diférans kafé i vann laba ? Si. Bien gouté, marmay. La, sa an sik. Ah oui. Hein ? Ouais. Lé for, la. I san bien lo gou, hein. Fini lo kafé. Lontan nou té fé kafé konmsa, donk sa vé dir k'ozordi nou gingn fé nout kafé osi. Solman, fo omoin nou néna dé troi pié kafé dovan la port, hein ? É bin voilà. Voilà lo kafé. É in kafé péi i boir zamé èk de sik, touzour san sik. Touzour san sik. Bernard, zis ant nou la, hein, vu tout sa zéfor nou la fé dopi talèr, boir in tas kafé la, hein, lé pa pli sinp d'alé ashté lo kafé dan in gran sirfas, non ? Non, sa na de valèr, sa. Lé bon, lé bon, dakor. É sa na in gran valèr. Ouais. La valèr rényonèz. Fé amoin lavoka du diab, koi, parske, dakor, é amoin pa ti kas sa la, dan la foré, dan lo karosèr, non, mé li na de valèr, li. Na de valèr. É sé pou sa, li, dan lo péi du mond, li vann sé pré de 500 éro lo kilo, non ? Ah, sa, lo kafé pointu, mé la, sé pa kafé pointu. La, sé kafé La Rényon, la. Kafé La Rényon, voilà. É isi, i doi kout in bon moné kan mèm, hein. Mé bon, alor. Ok, bon, bin, nou artrouv. Bon, bin, alé. 3 zèr laprémidi, nou boir nout kafé, hein. Bon apéti. Alé. Hein ? regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.